Leishiya Tangkhulnaobing ithum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode li welcome sāluishitda leiya. Aja ithumna interesting sālāk kahai kala kannalāk kahai chānphai akha sāngarumluishit khavai sāsa. Ithumna theiya, ithum Tangkhulnao matailāk eina khanuithot kachungkha ayar ngaleili okthui zatda leiya. Lairik katam ranu, ot kasā ranu, kachichāwui business ranu, ithum ayarli kachungkha zatda leiya. Ithumwui apamli avenues, opportunities teonā kahai vang sāsālapai, institution khamathā makhalei vang sāsālapai, kachichāwui reason leida zatda leira. Aja hi ithumna, ithumwui Tangkhul khanuithot ayarli zatda khaleibingwui maramli teomeikha chānphai sāngarumpai sāsa. Matailāk eina aja hi city khanili base sālaga ithum chānphai sāra. Mumbai eina Pune li leida khalei Tangkhulnaobingwui maramli chānphai sāngarumpai sāsa. Tangkhulnao kayākha kathāda pamda lei, khi mamei sāli, kala Pune eina Mumbai hi kachikathā opportunities provide sādo, lairik katam ranu, ot kasā ranu, business kachichāwui, private run kasā business ranu, khi mamei kathāda sāpaili, kaji ithum aja mathāmeida theikhuipai sāsa. Chānphai hi mathāmeida, lungsangmeida, kala ithumna kupmeida theipai khavaida, guest khani rāngarummihaida leiya. Anili ina introduce sāmika, welcome sākhuida ithum chānphai hi zatvāpai sāsa. Rimeikapta Kuira Ngamchui Rayama, hi arui Tangkhul Welfare Society Mumbai wui president sāda leida leiya. Kuira Ngamchui Rayama nali show hili welcome sāda leiya, rāzangmi vang ningshihaira. Kakhane sāda Kuira Omega Phazang, ana arui Tangkhul Shimkhur Pune wui president sāda leida khaleina, nalila chungkha ningshiya, atam kasak chungkha leisālala show hili rāzangkhami vang. Yaruina misunderstand masāmira da kui arui awui email hi awui eina masākapai leida Khanchui Ahongwui email eina zangda khaleina kha, awui aming hi Omega Phazang eina kha theimilu chi hi rimeikapta hāngngaida leiya. Yes, arui ina haokaphokli hāngkahai thāda ithumwui Tangkhulnao kachungkha ayarli zatda khalei hi mi kachungkhana theileira, kachungkhana matheila leisāpai, khiwuivang ithum hi aruihon hi, ithumwui peak stage atam hili ayarli thā zathaokhala kaji hi ithum aja mathāmeida theikhavai sāsa. Rimeikapta Mumbai wui hi amei Ngamchuiwui eina nganākhavai sāsa. Mumbai hili ishi Tangkhulnao hi kathāda pammeili khala chi rimeikapta theingaida lei, Tangkhulnao kayākha shok pamli, lairik katam ka, ot kasā ka, lairik katamnao chungmei ka, ot kasāna chungmeili do, institutions hi kathāda khamathā malei, khi mamei leili, kala ot kasā hi kachikathā area, kachikathā field li opportunities hi chungda leili do, Tangkhulnao hi kachikathā ot sālaga pamli do chi rimeikapta nawui eina nganāngaida leiya, amei Ngamchuina kha share sāmilu. Okay. Ningshihaira, talk hili chānphai hi sākhavai invite sākhami kala opportunity samphang khangasak hi katongkhawui vang kannākapaiya khararchan ngasāra da shitsang chaowa. Mumbai city hili aruirui Tangkhulnao pamda khalei hi 3000, 3000 kateokha lāngda pamda khaleina. Okay. Chiwui alungli katamnao 10 below, matric mathārang kachibing 120, a little more than that. Chiwui chāng eina pamda lei, kala graduate sāda khalei, 12, along with graduate, hi sāda khalei hina approximately 25 wui alungli leida lei. Master hi kashok kazang leida, achi hiwui session hili kayākha rāsāni khala matheithura kha active sālāk eina sāda khalei khani theida lei, PhD khani leida lei, arui active sāda khalei hi, tenure hili kayākha, zingkum hili kayākha rāngarumni khala, chipa chi ngaraiki jidai, arui cham educational session hi haophok chamhaida admission la sāmamānlaga rāngarum kasang leida lei. Chiwui alungli government sector li prominent sālāk eina family ot sāda khalei hi maga kathāwui chāng leida lei. Okay. Along with that, private sector li family eina pamda khalei hi close to 60, 70 va kai. Oh. Government sector ma chilila, family, the private sector li prominent sālāk eina ot sāda khalei. Oh, chiwui alungli family katei katei thāda ot sāzatda khalei hi tarākha leipapamda lei. Kachungkachāna city hili limitless opportunity, kaikhana city of dreams dala Mumbai city hili hoi. From Rag to Riches wui khararchan tarākha ithumna kashā kathei samphanglāka. Khikha masingla khamasai eina rāzanglaga city hili thāda tarākha semkhuilaga, mirin semkhuilaga shāngmeithui kaji ngasākahaiwui khararchan tarākha leipapamma. Chiwui alungli, colleges chiakha phaolāk kahaiya IIT Bombay, ithumwui NIRP eina yangkhava, ranking hi third ranking kathā tāleira research li. In general einava fifth ranking kathā tāleira. Okay. Chiwui alungli colleges katei katei, universities mathāthā leidalei, ithum Tangkhulnaona phaolāk eina kazangching kaji TISS, Tata Institute of Social Science da, chila ithumwui North East ranu, or Tangkhulnao ranu, regular sālāk eina institution chili, university chili kakā ngavaiya. Langmeida school colleges eina yangvākha, khamathāthā, Saint Xavier, phaolāk kahaiya college na, or hospital kathāwui apongli yanglala hospital khamathāthā phaolāk kahai Lilavati ranu, Kokilaben ranu, ithumna shākahaila leikapta leira. Thāda city hi limitless opportunity. Hili khikha ramshong atui masātheila, atui ara mashokla, rālaga, ot rāsālaga, opportunity samkaphangla leikapta lei. Okay. Or themmeithui kaji, talent leimeithui kaji, degree tarākha khuilaga, ot rāphālaga, ot khamathāthā samphanglaga, private sector ranu, or government sector ranu, ot sāda khalei tarākha leikapta lei. Thāda hi a city of dreams hi, thāda mashunglāk kahai khokkhami akhana kaji hi, thāda mangui marata khui. Thāda chi, okay, china arui city li pamda khalei teomeikha census or Tangkhulnao pamda khaleiwui details mana chi. Okay. Amei ningshira, arui nana haokaphokli ithum Tangkhulnao maramli kala apam chiwui maramli teomeikha hāngmira. Ara ina theingai khanava Tangkhulnao matailāk eina private sector li ot sāda khaleibing hi kachikathā ot sāmameilaga pamli khala yang kajila theingai. Matailāk eina private sector li iwui kaphaningli Tangkhulnaobing kachungkha Mumbai li ot kasā kaji hi private sector li ot sāda leimaraowa. Chieina kachikathā ot sālaga, kathāda earn sālaga pamli khala yang kaji chila. Yes, nana opportunities kachungkha leida vāhāngda lei kha, specific sāmeida kachikathā ot khala yang kajila kha hāngmingasakngai. Matailāk hi avāvabingna, kachao naongarābing ot sāda khaleila teomeikha theingaida khaleina. Mei, hili ot sāda khalei hi hāngkahai thāda, nanala kahāng thāda private sector li ot sāda khaleibing hina chungmeida lei. Kala alung chili khi industry mameili, khi stream mameili ot sākhala jiakha number one sāda hospitality. Hospitality li chunglāk eina zatda lei. Kakhaneli, ithumwui services. Services li, skill set, apong akhali, nail technician rala, or hair technician, hair stylist. Kala chieina ngasolaga, hiwui city hili arui industry, ithumna arui air hostess kathāwui hili, kathāda khi industry li chingnikhala chiwui air hostess kasāwui platform la tarākha leida lei. Kala chieina ngasolaga, private sector jiakha call center ranu, chikathā apongli chungmeithuida Tangkhulnaona aruirui ot sālaga ringda khalei hili chungmeithuida base sāda lei. Okay. Alright, ningshire ina, ya, arui Mumbai maramli ithum kachungkha theikhuira, ina hanungra sāluishitke, ara Pune wui eina teomeikha theikhuikhavai sāsa chieina, Pune wui President na teomeikha arui chili ngarai kaja Mumbai li khangahān thāda ishi Tangkhulnaobing Pune li kayākha kathāda leili do, khi mamei sālaga pamda lei do, Pune hi institutions lairik tamkhavai khamathāla leida shāi, kachikathā sāsāra kala ot sākhavai opportunity mathālāk eina leidala shāi, kathāda khi mamei ot sālaga Tangkhulnaobingla pamli do, Pune wuila teomeikha share kha sāmilu. Lemeithuida, hikathā talk show hili invite kasāwui vang ningshi kachungkha phongshokda lei. Kala ishi Tangkhul shimkhur Pune wui shong einala salam mida lei. Ishi Tangkhulnao Pune hili mi hiyākha leida lei, exact wui data va maleithura. Or kayākhana ot sāda lei, kayākhana katamnao sāda lei, kachikathāwui data la, exact va maleithura. Kha ishi Pune hi somewhere around 350 to 400 shikha pamda khaleina, Pune hili. Okay. Ishi Pune va mi teohaida thāda, katongala thāda, shimkhur thāda pamlākmana thāda, theingarok sālaga chang. Mingpho chi chai, chieina shimkhur Pune chi thāda. Ma, chieina chi thāda, kashok kazang katonga thei thāda, chingri eina thāda, mashimnao eina pamda lei, lemeithuida chi hāngngai. Right. Kakhane sāda, ot kasānao eina reke. Ot kasānao jiakha, ishi Pune hili ot kasānao hila ina kasā yanglaga akhum thāda khani sāda khaingai. Kaikhana ithumwui corporate industry, call center kathāli sākazatla mi kachungkha leipapamma. Kala chili langmeida ithumwui private school li ojā kasāla kachungkha leida lei. Okay. Or ithumwui Pune ngalei hili music ojāla kachungkha leipapamda lei. Da hithāda ot ayur ngatei ngateida sālaga pamda khaleina, Pune hili. Kakhane point sāda katamnaowui jiakha, mai, Pune hi ili hānglu jiakha, ishi Pune va kachungkha hi katamnao sāi. Thāda ili hānglu jiakha thāda 65 to 70% va katamnaora. Okay. Katamnaobing hi college kakānaona chungmeida lei. Higher secondary or thāda below 10 wui jiakha, ithumwui hili arui settle sāda khalei families bingwui naongarābing, chibing china thāda school below 10 or 12 hikathāli kāzatda khaleina hi, kachungkha va college li zatda lei. Pune wui college khamathāthābing hānglu jiakha, thāda khare sāda Pune University leida lei. Chieina ishiwui Symbiosis wui International University la leida pamda lei. College khamathāthā ishi Tangkhulnaobingna kākasābing jiakha Fergusson kathā hila khamathāli sāi. Kala arui hili, Pune hili ishiwui Spicer Adventist University da, ashiwuilila ishi katamnao kachungkha pamda lei. Okay. Hithāda Pune hi katamnaona kachunga sāi. Laga mi hi shāmati shi kachang pamda lei da hāngra. Okay, great. Great. Ningshire, da Pune wui maramli ithumli share sāmikahai chiwui vang. Pune hi chingri eina pamphālāk kahai apam akhana dala kashāpapamma. Arui theikhangai akhana va, arui ot sākhavai opportunity kayākha mathāda lei do jiakha theingaiya. Kala akhana institutions khamathā leida lei. Kha Pune hi arui population li yangakha Tangkhul population hi kayākha chungda matheileimana. Kha va, kha ithum Tangkhulnaobing hi Pune li khiwui vang kayākha chungda mapam jikhala khamathā apam, pamkapai apam institution la khamathā leida leiya. Ot sākhavai opportunity lei thākha, khina population hi teohaokhala kathākha va ithum hi Pune va awareness makhalei vang eina kha example sāda, da teomeikha theingai jina, shim phāshi ji leila, college hi samphangshi ji kathā lei jila, or ot samphangshi ji leila, tolop teo jila, ji factor kachimeina khiwui vang eina teoda pamhaokhala kathāda leilei reality hi. Khare sāda Pune hili i pamda zingkum 10 shikha langkahaina. Okay. Chang. Laga Pune hi ili hānglu jiakha reisang mahungda khalei city akhana. Zingkum 10wui mamangli hānglu jiakha Pune kaji hi shimvak kachungkha mina matheimana. Akha khanina kathei leisāra. Chieina ithumwui mikumo akha sāhaokida, thāda city khangateili kashok atam chitharan Pune kathā hi athumwui first preference li mahaimana, da khuirei va. Chiwui vang eina thāda city kaphao phao ithumwui India wui capital leida lei, Delhi kathā, or Bangalore kathā, Chennai kathā, or Mumbai kathā hi, hithā eina phaomei khare hi. Chieina, thāda iwui kaphaningli chang, arui ithum hili rātākahaibing hi, hibing hiva Pune hiwui climate ringkaphā, Or chingri kahai, hithāda theida ithum pānna thāda, city khangateibingli compare masāmei pai ringphāmeithui kahai la. Okay. Chiwuivang eina ishiwui Pune wui population hi sāda ina iwui kaphaning eina hāng ko. Right, right. Thāda teoda khalei hi chiwuivang ni da shitsanga. Okay. Ot kasāwui jiakha ishiwuili, ot kasā, ithumwui corporate industry hi, hikathāwui companies kachungkha leida leihaira. Khareli makhalei leila leihaira. Ithumwui Pune ngaleili khareli kavai ishiwui Google wui company la maleisāmana, ara Google wui company la leihaira. Company khangatei kaphāphā jiakha ishiwui Tata Consultancy Services, TCS, kathā leida lei, Wipro leida lei, Cognizant kathā leida lei, chieina Allianz da ithum hithāda ringpai khavai kajiwui pongli va Pune hila, ot kasā, sākhavai apam chili va thāda ara va ithum komlāk eina ringphālāk eina samphangda lei. Okay. Da hāngngai. Okay, good to know, good to know. Ningshihaira ya, ithum mathāmeida theikhui mamanda lei city khaniniwui maramli. Thāda ina nalila unghānrā sāluike, arui ina Mumbai wuili teomeikha theikhangai akha khani ngahānluihaoke, amei ngamchui arui, ithum Tangkhulnaona Mumbai li ot sāda khalei hi, city kateili compare sākha va, for example, salary packages kathā hi Tangkhulnaobing yanglāke. Tolop hi mathākha ot sāngai kaji yang, chieina Mumbai hi in terms of salary packages kathā do, ot, of course, ot athishurda experience athishurda lam theisāpai kha general sālāk eina average hi kha hāngmi sāngai, kala lairik tamkhuida kharā chitharan institutions bing hi pailāk eina samphangpai ka samphangshi do, ot kaphāla samphangpa ka samphangshi do, kala machailāk eina shim kathā hi, shim bhara kapam hi Mumbai hi expensive sālāke da shāi. Reality hi kathālāk do, mashungla, shim bhara sakla, shim hi phākhuishila jila, teomeikha theingai, amei ngamchui nana kha hāngmilu. Okay. City hi financial capital jihaoda expensive, living expenses hi expensive sāi. Matailāk eina shim bhara kaji hi aman kalāke. Shim, in compare with other cities, city kateili compare kasā tharan, Mumbai hi shim bhara apongli sakmeithui kaji akha ngasāda thei. Kala kashak kazā chilala, thāda ngaheo khayang tharanli Mumbai hi kateokha sakmeida lei. Living cost li va traveling jiakha lifeline tarākha leida, buses, metro, or monorail, or maningakha local train, or rickshaw, kazat hi meter kathā eina zathao. The transportation pāli kateokha va komkhamei thai in compare with other city. Kha shim bhara eina kashak kazā apongli va Mumbai hina sakmeihaowa. Okay. Ot sāda khalei hi athang kahāng thāda opportunity hi kateola lei, kahakla lei. Chihaokida tolop hi khi average eina, khi mong eina kajipa hi hāngshilāke jiakha tolop tarāra, kachungchung kazāla leikapda lei. Companies khamathāthā kaphāphā, hāngsa jiakha shāngmeithui kaji, India li shāngmeithui kaji hila city hili pamda lei. Chāmmeithui kajila hili pamda lei. Thāda chi, ot sāngaroklaga, thāda pheingaroklaga, okathui alungli, tolop in average kaji hi kateokha define sāshiki kaji thai. Kha kateo, thāda teolāk kahai chila ot hi kateo kahak, tolopwui athishurda kateo kahak jihaora li. Chieina tolop teomeithui kaji hi, ngashan khayangli va 10,000, 15,000 alung hili lei. Ot sāda khalei alung hili. Fresher or entry level and just private sector li chieina haophok chi. Fresher. Sāla? Okay. Fresher or entry level. Fresher level eina ithumna khayangli chi 10,000 to 15,000 alung hili lei. Ar chungmeithui kaji jiakha va chiva chunghaowa, chieina chipa chiva define masāluike, kha fresh eina tanghaoke. Yeah, kha, yeah. In a rough note or on a generic sālāk eina thāda around average kayākha, hi precise number va maningsāmara, or hi thāda shunglāk haila maningsālapai kha, ithumwui Tangkhulnao eina ngaheo yanglaga on average eina kayāyā tānsāni khayang jiakha va around 30 to 45 on average. Okay. Hi city hili tolop samphanglaga, tolop zālaga okthuida leida khuingai. Okay. Tolop ya pongli. Ringphāshap eina pamda khaleina da khuingaida lei thākha 30, 40 earn sāda khalei chi. Kha when it comes to kashakzā eina shim bhara sāki jiakha chi manage la, teokha manage masāthei kachot sādala theida lei. Mayang chi arui Mumbai hi, Absolutely. Financial capital of the country sāhaokida miyur kachungkha pamda leira, mi chāchāli ngaso pamda leira, chieina chi local wui mibing hina, ithum Tangkhulnaobing, matailāk North East naobing, ithum hili kathāda treat sādo kaji hila kha theingai, kathāda ithumli racial discrimination kathā hi workplace li rano, ithumwui shim landlord, shim mapuli ngasopam rano, hikathā hi toida kashok leila, chi kha theingai, social issues hi Tangkhulnaobing vang main challenges bing hi khi ngasādo chi kha theingai. Okay. I Mumbai li pamda zingkum magada akha zatda lei. Ina, Wow. 21 year running na. Chiwui alungli pamkharā hiwui alungli ngachei kasangla tarākha leipapammei kha, matailāk eina local hiwui mi, Maharashtrian mibing hi ili hānglu jiakha broad sālāk kahai, broad minded mibingna da khuingaiya, ithumnala chiwui eina ngasoda katheikhui kapai akhanava city hina reisangda khalei hi athum khalattana reikasang maningla, mi ayarwui or ram kateiwui eina jat kateiwui eina city hili rāpanlaga ot rākasā chili accept sākhangasak, sākhui kathei, receptive khalei chi, acceptance khalei chi. Chi leikhangasakwui vang eina chi opportunity shongmamanlaga city hi reikasangna da khuingai. Da hiwui local mibing hiva ngahānphālāka. Okay. Iya adjustable sāpailāk kahaiya city or miyur akhana. City hi safe sālāka, mai marakhali pao kashā ngavā sālapaiya, or hithāhaowa, chithāda shokka kaji ngavā sālapaiya. Kha hāngkahai thāda city hiwui alungli zakshimeithui kajila okthuihao, phāmeithui kajila okthuihao jihaoda mai, kalashilāk eina apong akhali, atam akhali rātazang kahai, or thāda kala kashi rāsamphang kahaiva ngasāsālapai kha, iva ili hānglu jiakha iwui experience, last 21 years or 20 years experience, ili hānglu jiakhava, hiwui mibing, local hiwui mibing, Maharashtrian mibing hiva hāngphālāk kahaiya miyur akhana, jat akhana da khuingai. Okay. Okay. Okay, ningshire amei, yes, ithumna vāpam, vāngasopamki kaji mibing hi kachikathā miyur khala, kachikathā mi khala chi theizakzaklaga vākapam hi darkar sāhaokida, kala chili kashok zang chi kathāli khala theingaida ningshire. Ina ngaraichā question hi Pune wuilila ngahānngaida leiya, naniwui hi ngaraichā papamda leire, neighboring city la city papamei, Marathi papam lei kha sālala, Pune na Mumbai la teomeikha ara healthy competition la leingarokda leihaokida, Pune wui mibingnala kathāda treat sākhala yang ithumwui non-locals bing, ayarwui eina rāpamda khaleibingli chila kha theingai, matailāk eina athang kahāng thāda landlord eina or workplace li ithum teomeikha challenges maleikhala yang kajila kha theingai wo, laga ithum Tangkhulnao chili pamda khaleibing main social challenges bing hi khi mamei ngasāra chi share kha sāmilu. Rimeithuida iwui experience eina hānglu jiakha, ishiwui Pune wuiva ayarwui eina mi kachungkha rālaga settle rāsākahaina chungkhamei thāda thei, local wuibingliva. Kachungkha hi south shong eina shanglaga settle sāngasā, kachungkha chithāda thei. Landlord li deal kasā jiakha ishiwuiva, achāva ishi Tangkhulnao eina thāda problem kashok hi kachungkha thāda chikathā malei china chi. Kha, okay, ishi North East state khangateiwui eina, example sāda Mizo kathā hina shim pamkahai hi chibingwui landlord bing hi North East naoli khangateili next pali mamingai lei. Okay. Chiwuivang khamang kazā, khon kazā chungna shokhaida. Hikathā eina athumwui eina ishi Tangkhulnaobingli thāda sāzā maron china chi. Kha ithumna mathālāk eina pammikahai, Tangkhulnaobingna pamkahai shim chiliva problem va maleimana. Chieina thāda main problem hi Mizo nao, Meghalaya nao, athumna pamkahai shim chikathā chi problem kachungkha face sāi, atam akhali yang. Shimwui maramli hānglu jiakha ishi Pune wui va chava comfortable sālāk eina okthui, ishiva. Okay. Shim bhara la man pailāka. Ina Delhi lila sanghaira, or Mumbai la theira. Da chikathā, Bangalore la theira. Da city khangateili compare sākha ishi Pune va comfortable sālāka. Okay. Shim chi, shim room akhali Mumbai li mida khalei aman chieina Pune wui ngaheo yangakha, Pune wuiliva room khani, common room akha, thākha room kathum, kitchen da zangshapwui aman eina sāmangda lei. Oh. Okay, chieina, okay. Ishi Pune akha shim bhara va ringphālāka. Transportation wui hāngsa jiakha, mai, public transport ithumwui bus thāla leiya, auto thāla leiya. Kha aja-wuili kateokha comfortable sāmeiluira. Jiakha vāra ishi, Pune hila apam kachungkha hi ara metro yongmi kahaina hi. Chieina, okay, transportation wuila ringphāmeira. Okay. Chieina ithum ot kasānaobinglu nu, katamnaobinglu nu, travelling chi hi problem hi suitāmei kharai da shitsang. Oh, good to know, good to know. Pune hi Tangkhulnao chungchang haolo pai ko. Sāda ishili shitsang. Yeah. Okay, arui, shim mathālāk eina ringphālāk eina kapam chi khamataiya akhana. Arui Mumbai eina compare sākha or Delhi eina compare sākha va shim bhara pailāk eina theilei. Akhana va, Pune li ot kasā hi athang Mumbai wui teomeikha average salary packages kathā ithum theishaira. Arui Pune hila kathā dos, ithum ot sāsāda khalei khamataiya akha hina pheisā save sākakhui chi khamataiya akhana. Chieina Pune li ot kasā chi hi pheisā saving sākapaiya apam mang sāda lei do, ot sālaga example sāda kachāng akha ungzang chi ngarāngda spend sālei chi ama kana hi sāi kha spend la sālaga la taikhuishappai, save sākhuishappai kaji kathāwui apam workplace na sāda leila Pune hila? Pheisā saving sākapaiwui jiakha ili hānglāklu jiakha, achāva, kachizanna ithumwui pheisā manage kasā hi themkha saving sāpailāk kahai apam akhana. Jiakha va ishi shim bhara la paira, or travel kasāla paira, chili langmeida ili hānglu jiakha kashak kazāwuili ithum pailāk eina samphangda lei. Okay. Da hi kaji kathāna thāda kachizanna pheisā singtheikha saving sāpailāk kahai apamna. Kharelaga ithum thāda corporate li ot kasābingna kahāng Delhi kathā aman, tolop chungmei khara samphangsai. Delhi kathā tolop chungmeida thāda ngazek ngazek chi. Khara ina kasā yangakha compare sākha chākha difference maleimana. Okay. Thākha ishi Pune hiva achāva pheisā hi singtheikha saving sāpailāk kahai apam akhana. Ojābing ranu, ojābing, ojā sāda khaleibing hila athum ina kasā yangakha kachungkha hi athum vang quarter la samphangda lei. Oh. Or package hi monthly thāda 35 to 40, somewhere around that. Chithāwui chāng eina samphangda leina. Thākha quarter la samphangda lei, or package la chākha, chākha sākahai maningmana, thākha kachizanna, i saving sāra da rāda kahaibing athum vang saving sāpailāk kahai apamna da hāngngai ili. Okay, good to know. Ara, ojā sāda khaleibing, masotnaobing, ara athum kayā earn sālei lei chi theida khangaso ringphāmeihaolu pai. Okay, athang teomeikha, ithumna chili pamda khalei, mathālāk eina Mizo kathā, Meghalaya kathā mibingwui, akha khanina na hāngshoka. Ara hili theingai akhana Tangkhulnaobingwui, Pune li kapambingwui kharing kharak hi kathāda pamli do kaji hi ithum shimākli pamda khalei mathālāk eina avā avābingwui vang concern khalei akha ngasai. Iwui naongarā kathāda zatli khala yang kaji chieina Pune li mi machungsāla ishi Tangkhulnao leida khaleibing hi kathā do athumwui kharing kharak hi kathāda leida lei do chila kha theingai, churches kathā hi kathāda operate sāli, Tangkhul shimkhur Pune wui, thikla, platform hi eina Tangkhulnaobing kathāda ngasunlaga pamda lei do, akha eina akha kasak kapaili yangsang ngachonda khalei kathāda leimameili kala ot kaphāli ranu, shim kaphā, school, college kaphā kathāli union na kathāda yangsangmili, ithum chiwui Tangkhulnaobingwui ngarumsak hi kathāda lei khala yang, kharing kharak hi kathāda leili do chi hi kha share sāmingasakngai lei. Tangkhulnaobing hi, thāda iva ajawui, ajakumwui year, khikhala eina rāphungphokna. Kha rida rida phungrākahai atamli, ithum sonao kachungkhana phungrāhaira. Laga ishi Pune wui eina, mipā china mangzālaga thāda khon zārāwui chi, kachiwui, chikathāwui pao hi ithum ishi Pune wui eina pangda maleimana. Chi shenglāk eina hāngda. Ishi Pune li, kathi kasārla leipapamhaira. Kha hikathā kathi kasār hi, khamang kazā kashok or, ithumwui, ajawui thot hi eina hāngkha, mangzā overdose sālaga thikahaina kajiwui paola, pangda mashāmana. Ishi Pune ngaleili main sāda thikahai hi kalashida accident tālaga thikahai chikathāva paova shāi. Ishi Tangkhulnao ranu or maningla, zati khangatei ranu chang. Chieina khamang kazāwui jiakha ishi Pune va, ringphālāka chingri kahai apamna. Chieina chikathā khon kazāva pangda maleimana. Okay. Chieina, no question just repeat sāmi khala, ina malaimana chi. Yeah, ithum chili Tangkhulnaobing ngarumsak hi kathāda leilei chi theingai china. Church ranu, ithum Tangkhul shimkhur Pune ranu, platform wui alungli kathāda ngarumsak leimameili do, kasak kapaili kathāda yangsangrokli, kashok kazang hi, kathāda ithum, mila, tiaohaokida nathum leishi manaomeida pamrao china Pune hi, kha mathāmeida theingai alungwui hi. Ithumwui, hikathā kashok kazang apong hina, acha, ishi Pune hi mi teohaokida NSUP wui azingli pamkasāna, Naga Student Union Pune wui chang. Ashina avu sāda leikasāna, avu avā sāda. Kha, ara ishi Pune hila population hi chungsangmeihaokida. Ishiwui, Tangkhul shimkhur Pune kaji welfare hi aja hili ashina approve sākhamina. Chieina aja hili ngateida, shokhai, only welfare hi. Ara independence sālāk eina zathaoki kaji hi ajakum hina khare sāra. Aya chang approve, ishi constitution semlaga phasangkahaina chi. Okay. Chieina NSUP wui azingli pamsāhaokida. Ishili kumkhali, event hi khani lāngda host masāpaimara kajiwui term eina sāi. Oh. Thāda ishina, event khani host kasā hi khare sāda Luira. Luira hi kumkhali akha shi Luira, chieina kakhanena ishi, Freshers Meet eina Sports Day hi ngarumlaga thangkha thāda. Event khani hi thāda host sālaga leisai. Chieina ithumwui, katamnaobing ranu, ot kasānaobing ranu, NSUP wui eina ngateida, NSUP wui azingli pamsai sāmangmida ishila group ngateida lei thāda. Official masāsālala Tangkhul shimkhur Pune kaji hi kharewui eina leirākahaina. Chieina ot kasā kaphā or, ithumwui katam kashui pong ranu, khangachon khalei atam sāra ithum group li share sāhaoda thāda, ngachon ngarokda okthuida lei. Okay, okay. Ningshire, Pune liva church hi kathāda operate sālaga leikhala chila kha theingai. Church hi aruirui, Tangkhul Baptist Church Pune da akha leida lei. Baptist naobing vangda chang. Chieina, ishi Adventist naobing vangda hili thāda Tangkhulwui Adventist Church da maleisālala Tangkhulwui Spicer Adventist University da akha lei hili. Chili Adventist naobingna kha, or Catholic bingna ngateida leida lei. Kha ishi Tangkhulwui eina jiakha, Tangkhul Baptist Church Pune da hithāda akha, run sāda lei. Okay. Okay, ningshire. Ya, Pune wui maramli ithum kachungkha theikhuimamanda lei, ina hanungrā sāluiga ina ara Mumbai wuila kashok kazang hi kha theingai. Mumbai hi population eina yangakhava Delhi wui next li Mumbai hi zangki kaji mong thāda theida lei, 3000 plus leida khalei hi. Akha mi chungmeikha ithumna general opinion hi mi chungmeikha issue chungmei kajila shāda lei, kha athang amei ngamchuina kahāngli yangakhava, Mumbai wui Tangkhulnaobingla chingri vare eina pamda khalei thāda theili. Kha, socially ithum Tangkhulnaobing hi kathāda lei do kajila kha share sāmilu amei ngamchui, laga akhanava ithum Tangkhulnaobing chili pamda khaleibingwui ngarumsak otsak arui ka, ngahānkahai thāda, society, welfare society na kathāda yangsangmili, churches bing hi kathāda lei do church hi, kala ithum Tangkhulnaobing hi kachikathā event li ngarumda lei, kasak kapai hi kathāda yangsangmingarokda lei chila kha share sāmilu. Okay. Rimeithuida spiritual welfare pali, teomeikha, hāngga. Okay. Hili matailāk eina Tangkhul Baptist Church Mumbai da Tangkhulnaona Sunday kachida kakazip, service khangarum, exercise kasā leidalei. Chili Tangkhulnao tarākhana apam katātāwui einala rāngarumlaga, ithum Sunday kachi thāda rākaziplaga, Tangkhul tui eina khokharum hi khuikālaga, lumlaolāk eina manglāli mathān khangasak samphangai. Chieina ngasoda, apam ngatei, apam hi hakaokida, apam Tangkhul Baptist Church da alung hili marāngarum khararla tarākha leipapamhaowa. Okay. Chithāda ishi NCF, Naga Christian Fellowship la leidalei. Chili akha khanina arui Bombay Baptist Church da BBC dala chilila vākakā lei. O, kaikhana distance apamwui hāngkahai thāda marāngarum khararwui vang eina, New Life, sorry, New Life da church khalei, chilila vākhangarumla leiya. O, hili ithumwui Tangkhulnaona thāda ngazipmeida or kupmeida otshot rumkhavai da, ithum Tangkhulnaona church akhala run kasā Life Resource dala akha leiya chilila. Chi Tangkhulnao mang machila, jat kateila rākhangarum church akhana. Da, okay, chili chithāda exercise sālaga New Life leidalei, Life Resource leidalei, Tangkhul Baptist Church leidalei, Naga Christian Fellowship da leidalei. Da apam ichichāwui convenient, ot sāngarokser haida atam khuikashok hi saklāk kaji akha, aman saklāk kaji akha ngasai Mumbai liva. Atam hi aman sakmeithuida khui Mumbai li apam hi ya. Da chi church vākakā hila yanglaga apamwui convenience athishurda vākāya. Kha chungmeithuida number hi congregation chungmeithuida active sālāk eina Tangkhulnao kakakā hina Tangkhul Baptist Church Mumbai hili rākāya. China spiritual welfare wui apongli na. Ara social welfare liva ishi Tangkhul Welfare Society Mumbai da form sālaga ithumwui kashok kazang, Tangkhulnaowui grievances khalei katongali kathi kasā ranu, kakhanang kachot ranu, o katei katei kashok chili yangsangmi khavai da arui Tangkhul Welfare Society Mumbai na nganailāk eina city police li ngashitlaga, ot sālaga, achikum hi, achakumwui eina ne, achakum hi nodal officer la DCP appoint sāmilaga hithāda leidalei. Chieina ithumwui kashok kazang, kathi kasā ranu, kakhanang kachot ranu, ithumwui any other grievances, the city police li ngashitlaga, ot sālaga, along with the church zangrumlaga, ili hānglu jiakhava ithumwui environment hi ara khare ithum society maleiranglaga, Tangkhul Welfare Society hi form sāda last 11, 12 years mang fui. Okay. Or church jiakhala at the most, close to 13, 14 years chiwui alungli leida khaleina. Church, Tangkhul Baptist Church form rākasā hi. Da chi marāranglagawui atam eina yanglaga arui khayang, ngaheo khayang tharanva environment hi ngateilāk eina thei, jiakhava, khareli hi kahāng eina, hi factor khani eina ngasāsālapai. Akhanava ithumwui exposure, ramshong ithumwui miyur, North East wui mi azak khangateibing hila Indian, part of Indian na, part of India na kaji exposure hi social media ranu, katei katei rawui eina rātheingaroklaga, chi kathāwui einala ngasāsālapai kha, atam akhaliva, last, say, 15 years back, yang, chi atam chiliva ithumli kateokha ngateihāng eina yangkasā mi kayāngva leikapsai. Kateomeikha thāda, ai, nava Nepali da, maho khangayi atui or phrases mashiching, khangayi shichinglaga, ithum miyurli thāda teomeikha, yang kateo kaji, minam kajiva leikapsai. Kachi, ina kahāng thāda social media wui exposure eina ithumli rātheimamang kaji akha. Along with that, ithumna, ithumwui mibing hina ara adaptability khalei, or athumli nganai ngashit khuikathei. Da chi reikasang apong akhana jirama. Da theithangmei mamanlaga, da ngashitkhui kathei kaji hi leihaokida ara, chikathāwui mi khanamranu, o ithumli ngateida mistreat kasā hiva, tarākhava kharewui eina yangakha suitāmeiya, maleimanei kajiva, iya mahāngngaimara, aruila. Okay. Kateoteova, hili ranu, Pune li ranu, khaleiva leipapamei. Ara Tangkhul Welfare Society na matailāk eina ithumwui ngarumsak leida khalei zingkum alungli Pune wui eina kateokha ngaruida lei. Ishi Luira kaji hi zingkum kachida mayonnei, kashap eina ithumwui ngashan hi promote kasā sāda, yur jat kateinala theikhuiranu ithumwui khamathā khamaho hi kaji hi kashap eina ithum Luira mayonlaga Tangkhulnao thingthingna rākaziplaga mayonnei. Kakhanena sports meet. Sports meet hi zingkum kachida khuikāya, ot sāda khalei ngacheerup eina ichichāwui ngalang kazārwui alungli chuti masamphangrala leilala sports meet eina Luira hiliva chuti ngarān ngaroklaga, chuti khuingaroklaga, rāngarumlaga, hithāda Tangkhulnao khokkha sālaga, zakmai rātheingaroka, khararchan rāsangngarumma, ngareo ngahān khuikālaga, thāda tangtang ranu, thāda ngareo ngahān khuikālaga, lumkhalao khuikakā hi, ngarumsak khalei hi, hi khani hi matailāk eina khuikāi. Kateiva thāda teomeimei eina tangtang ranu, o katei katei marakhali sports nao competition teomeimei khuikakā, or katei katei thāda Nashi bits and pieces va lei. Freshers meet mamayon nashi? Ishi freshers meet hiva mamayonmanei, church na freshers wui vang da freshers day da khuikāmilaga seihā sākhami ngavaiya, along with that Naga Student Union nala chilila ngarum papamaida ashi khuikāmi. Chieina ishina specific sālāk eina, ishi freshers bingli, kaji freshers day kaji hiva, ishi mamayonthura ji. Okay, okay. Ningshire, okay. Ithumna mathei kasā city kashok kazang kachungkha theishingkhuida lei, matailāk eina ava avābing kachungkha theikhui ngasāda leira. Yes, of course, Delhi, Mumbai, Pune hithāda lei chiva, teoteo theishāsera kha, coming from a Tangkhulnao kala kathānawui eina rāda khalei hi, thāda wui theishuilāka, tui share sāda khalei ringphai. Ara akha theikhangaina ishi Tangkhulnao pamda khalei, Mumbai li Tangkhulnao pamda khaleibing hi, athang Pune va teomeikha hānghaira, shimkhur thāda leishingrok eina pamda lei chi hāngda lei. Mumbai wui Tangkhulnaobing hi kathā khalei yang kaji in terms of behavior, in terms of living condition, kathāda leili do kajila kha theingai. Example sā athang nana tālāk eina kapamda leida hānga, kha Tangkhulnao kachungkha hi kathāda okthuilaga ringda leikhala kajila kha theingai. Social, Tangkhul eina Tangkhulnaowui otsak khangarum hi kathāda leikhala? Okay. Hi, chi mavāchaoranglaga i kapo akha sāuke. Okay. Tangkhulnao Mumbai li pamda khalei, o Mumbai city kaji hi perception nguilāk eina mibing kakhui akhane. City hi matharlākmane, shikhangari, shikhangashai apamne. Makaphā mimangna kapem apamne kaji perception khalei akha lei ho. Kha hi ina tharmi ngasakngai. Mumbai li aman saklāk kahai Tangkhulnao tarākha pamda lei ho. Athumwui atam, athumwui yang chikatlaga, tungtung shangshang ot sālaga, katong ngarā, azarva ngarā, amei ngarāwui katam kashili katomlaga, athumna nganaolaga kapam. Ava avāwui thangthang ringkhavaili, kachangchang pheisā chiholaga ava avāna tolop kazā thāda ringkashap naongarā tarākha pamda lei ho. Chili athumna ichichāwui vangla maphaningluila, chikatchaolaga sacrifice sālaga, ikatowui vang, izarwui vang, ishāmeiwui vang da chotlāk eina pheikakhuiya lan pheisānao chi shimkhurli thāda chikatlaga, katomlaga kapam tarākha lei. Da ili hānglu jiakha hi apamna maningmane. Sakkashi hiva mipā hi individual na responsible sāi. It's not the responsibility of the place or the situation. It is the individual who is responsible da hāngngai. Da mei, mikumo sāmada Athang hānghaola, limitless opportunity jihaokida, or city hi, India city wui ngachaili, metropolitan city wui ngachaili hakmeithui kajiya city akha ngasāhaoda, makhamathā apongna tangkha leisāra. Khisāda maleikida leipapamra. Kha discernment kakhui chiva i chili vākazang mavākazang chiva individual wui tungli leiya da khui. Kha hili, kakhane pokhangai akhanava, ramshong ava avā shimkhur ngarā leida khaleibingwui demand pa hi, kateokha ithum naongarābingwui vang yangkhami hi phānika kaji hi pongai jiko, hi sensitive la kateokha sāsālapai, kha i hi seihā eina ngasoda pongaihaowa. Kajipava, naongarā hina ngalang phāya jihaokida ai ili kachangchangli tolop, ili chiho phalungra kajiwui expectation khalei akha thāda thei. Ili chotlāk eina kahāng thāda, chotlāk eina expenses, shim bhara ranu, kashak kazā ranu, awui khung khavā ranu, shoklaga ringda khaleina. Chiwui tungli shimli chiholui. Da chikathāwui eina marakhali mikumo ngasā kachangmada pressure khaleiwui vang eina kaphaning yongkahaila leisākapra. Mashokkapai maningmana. Da chi seihā eina ngasolaga ava avāna naongarāli marak marakli kathāda leida lei kaji check kasāla leimilu. Khi ot, kachikathā ot sāda lei kaji ava avāna mathālāk eina katheila, kaphāla leisāra, chikathā chila ngahānkhamila leilu da thāda pongai. Right. Ara ithumwui nganai ngashi nawui question chili kharā, hili mai, hāngkahai thāda rent, house rent kathā hi expenses hi kachunghaoda marakhali ngasotnao ngarā ngarumlaga, zarpa ngarā ngarumlaga, shim hi ngatei ngateida convenience sālāk eina pamkapai hi afford masākharawui vang eina group of people ngarumkhuilaga share sāngaroklaga khaleila tarākha leipapamma. Da mai, chikathāwui environment eina kachikathānala advantage khuilaga zakshi kapai apongla leikappa. Kha chi yangsangmi khavai da ithumwui kashok kazang, ithumwui kharing kharak alung chili, atam kachida chekshinglāk eina yangsangmi khavai da ithumwui church leida lei, or ithumwui welfare, Tangkhul welfare leida lei. Da ithumwui nganai ngashit otsak hiva nganailāka. Kha aruila kachikathā kaikhanava Tangkhul Welfare Mumbai, Society Mumbai leida lei kaji makathei akha khanila leikapta lei. Ichichāwui ot ngalang kazār chinika, athumna marāzang khangai chinikhala matheithura. Kha hi very sadly, aruila chithāda society leida lei, ithumwui vang nganingmiki kaji, kachot kachāngli, ithumwui kakhanang kachotli phungrumniki kaji society leida lei kaji makatheila leikapta lei, chiwui, right, chiwui rally chi, rally chiwui vang wukkhananglāka. Or church hirikha Sunday kachida lumlaolāk eina Tangkhul laa eina Tangkhul lecture nganālaga, Tangkhul tui eina lecture kasā nganālaga, manglāli mathānlaga church haklāk eina leida khalei hi manglā kaikha marāzangkhuila, hiwui ringkaphā manglāwui khamathān hi marāsamphangkhuirala leida khalei, ivānao, izarva kaikhava, kaikhala theipapamda lei. Da chi kashap eina ithum, athumlila vāshung khavaila hotnada lei. Da chi, okay, makhaleiva, maleimana chi i mahāngngaimara leikapta lei. Right, da chi, right, chiwui vang eina ava avā ngarā, or amei ngarā, shimshong leida khaleibingnala kasakmilaga, oh, city hili, Mumbai chili, khararnao chithāda leida lei kho, Tangkhul Welfare Society hithāda leida lei, Tangkhul Baptist Church Mumbai hithāda leida lei, NCF hithāda leida lei, kashap eina, nathumwui atam khuishok kapai chi khuishoklaga, society li ot sāngarumlu, church li ot sāngarumlu kaji hi, katom khami hi leiakha, ithumwui kharing kharak hi mathāmeinika, ringphāmeinika kajina. Okay. Apong kateiva shimkhur ngarā khararnao athang kahāng thāda prominent sālāk eina city hili leida khaleiya shimkhur families bing nganailāk eina ot sāngarumda lei, ithum Sunday mang samkaphang maningla apong ngatei ngateidawui eina ithum thāda connect sāngaroklaga, khararchan sākhangarok ngavākapa. Da City li kathāda Tangkhulnao pamda lei jiakha ithum nganai ngashit khangarum hi ringphālāk eina, mashitlāk eina okthuida lei da hāngngai ithum hi. Okay. Ningshire, Amei Ngamchui nana matailāk eina, emotionally kala burden akha leilaga Tangkhulnao Mumbai li pamda khaleibing on behalf eina share sāmida khalei theilaga ringphai. Ina khangahān question, khangahān maramwui objective chi hilākna. Ithum mi kaikhana skeptical sālāk eina phaninglaga, Mumbai li pammi ji, or chithāi ji, mi kateili ngaso pammi ji, or spa li, salon li ot sāi ji, jiakha ngarānda ningchuk chi zakshilāk eina khuilaga, chithāmarao, athum chithāmarao da phaningvākahai leihaokha, mi kachungkha, khanuithot kachungkha, shairanda tālaga, kachot kachāng khānglaga, kachichāwui vangla spend masāla shimkhurli, ramli, church li da, nganaovailaga pamda khalei kachungkha leida khalei hi kachungkha sāzai, nana clarification mikahai chiwui vang, kachungkha ningshiya Amei, ringphānai. Okay, arui Mumbai li chithāda leida khalei thāda Pune liva kathā khalei jila, kachengai Pune wui Tangkhulnao pamda khalei condition hila kathāli do, Ojā Omega na kha share sāmingasakngaida leiya, Pune li pamda khalei Tangkhulnaobingwui kharing kharak hila. Athang nana teomeikhava hāngngaira kha ara Mumbai li compare sākachao machila, Mumbai wui shong kha hāngmira, avāvabing Pune li pamda khaleiwui avāva shimkhurbingla theingaida leira. Ithum subjective sālāka, kha sāla general sālāk eina ithum ningchuk chi kateokha manglala mashāsangmeikhavai kha share sāmilu cho. Rimeithuida ili hikathāwui pongli hānglu jiakha, mi hi Amei Ngamchuina kahāng thāda individual na phungna. Shimli pamsāranu, city khangateili pamsāranu. Na shimwui eina avāvali kahāng manganāla city khangateili shokkha nawui acham chi horzakta shoksā papamra. Kala china city khangateiwui kathānnabingwui vang burden ngasai. Chieina avāvali rimeithuida message hāngngai panava, rimeithuida nawui nao chi khi condition eina leida lei. Nao chi shimli kahāng nganākha, na ayarli kashok sātam atam chitharan, avāvawui hāngmachin kahai chi, chiwui athishurda a shokpamki jina. Chieina Pune li ranu, Mumbai li ranu, hikathā acham aram, thāda shuikhangaruiwui otsak sāzatda khalei, khon zāzatda khaleibing hi, iwui shong eina hānglu jiakha, shimli kyan matāla pamda khaleibing chi, athum chi horzakta sāzatda khalei da phaningra, da khuira. Ishi Pune va, kala mahailāk eina chini ka, katamnaona kachungkha sāhaokida, hikathāwui akhon kazār, kakai kakak kachung, kaji kathā hi pangda maleimana. Okay. Iwui ngasonaonala phungpam sāya, ina rāphungkahai chilila, oh, hila akhon hithāda shokhaowa. Hili kathāwui tungli, na makharā masāpaimara kajiwui, ili message calling kharā hila mangavāmana. Great, great. Chieina ishi Pune vāshiva, aruirei eina tangdava, ringphālāk eina pamda lei jira. Kala, okay, ili talk show hili nganāmida khalei, Punewui mibing zangda leiakha, ringphāya, latluida zatvāki kaji atam hili ithum ringphāmeida thāda chingri eina okthuisei kajila hāngngai. Right, right. Punewui khararchan hi shālaga ringphāda leiya. Chithāhaoda Mumbai hi shāda maringphāmana jini ko, mi chungmeida issue chungkhamei ko, Amei Ngamchui. Punewui update mikahai chiwui vang kachungkha ningshira. Ara ishi ithum chānphai sālaga, kashok kazang kachungkha theikhuira. Ithumna matheivākasā, maphaningvākasā, naniwui personal experience zangzanglaga, nanina okthuida khalei, nanina pamda khalei apam chiwui kashok kazang kathāna kasāda share sākhami hi kachungkha importance leida lei, valuable sālāk kahai chānphai ngasai da hāngngai. Ara iwui vang eina ngahānkhangai chi, aja first time sāhaoda katongala mangahānrarmara lei, kha general sālāk eina teomeikha touch kasā sāna, ishi ithumwui chānphai hi, iwui vang eina ngahānngai hina kakum sāhaora, kha ara kupsangpaimei khavai closing remarks sāda nanili tāmingai. Closing remark hili arui, yes, nanina arui teomeimeiva hāngngaira kha, mahāngkapai leisākha, matailāk eina ithum khanuithotbing, ithum avāva, kala ithum kathānabingli base sālaga, or nanina, naniwui pamda khalei, city li pamda khalei Tangkhulnaobing chilila address sālaga, kachikathā chānpao chiphungngai leila chi chi mingasakngai. Ara maram panava, example sāda khanuithot kachungkha naniwui city li rāngai sālapaila, katamranu, ot kasāranu, kashok kazang chi, chili base sā kateomeikha hāngkhangai leiakha, avā avābinglila, arui pamda khaleibing, rārāda khaleibing vang, kala kathānabinglala, khi sāmipai, khi sāngasakngai, chikathāwui leisākha da, opportunity hi mingai chi sāna closing remark li, rimeikapta, Pune wui president, Kuira Omega Phazang nana closing remark kha mimilo. Okay. Show hili yangmida khalei, kala avā avā leishiya avā avābing, mai, Pune city hiva kateonaona, kha thālala, kateonaona sāmangmada, katam kashui pongli ranu, or ot kasāwui pongli ranu, katonga provide kasā city akhana. Chieina nawui naoli or nawui shimkhurli johora kasāla katharin maleilākla johora milu, laga ithumnala kashap eina tangda ngachonlaga, awui sāngai chili chimi khavai hotnalāka chila hāngngai. Kala message akhana yangmida khalei kathum, Tangkhulnaobing, city ngatei ngateida pamsālala, Pune li ranu, Mumbai li ranu, or Delhi li ranu, ngateida pamsālala ithumwui culture hi mamalaisa. Yeah. Ithumwui, ithum haokaphok apam hi mamalaisa. Chieina Vareshi akha sāda, chingri eina pammisa, kachichāwui sāki kaji sālaga, ithum ringphālāk eina okthuirumsa kaji hāngki hina khangachang sāngaida. Okay, ningshire, closing remark, powerful sālāk eina hāngmikahai chiwui vang, kakhane sāda Amei Ngamchui nala, arui sing ngarai kacha, closing remark, arui ina hāngkahaibingli base sālaga kha share sāmilo. Okay. Leikashiya ima Tangkhulnaobing, Mumbai city hili pamda khaleibing, nathumna kalikhada Tangkhul Welfare Society Mumbai leidalei. Society hina ithumwui kakhanang kachotli, ithumwui, kathi kasā ranu, o nawui, nana khararnao darkar kasā atam chitharanli ngachonmi khavai society leidalei kho. O, ithumli otsak rārungmilu, nawui kharing kharakli kankana kala, nawui mangā shong zatvāki kachili, mangā kahaka khuikapai tarākha lei da rālāklu, ithum otsak rumlāksa kaji city hili leida khalei. Kachikathā, Tangkhul Welfare Society Mumbai leidalei kaji makathei zangda leiakha, chānphei hiwui through eina i appeal sāngaiya, rālāklu, ithum ngasoda Tangkhul ram sākāsa kaji hi hongaiya. Kakhane sāda leikashiya ava avā, ramshong eina yangda khaleibing, city katei katei eina yangda khaleibing, Mumbai city hiva safe sālāk kahaiya city akhana, hāngkahai thāda limitless opportunity leiya. Nathumwui naongarā city hili ning kakharik maleilākla chihokāmilu, church na mathālāk eina yangsangmidalei, society khararnaobingna mathālāk eina yangsangmidalei. Kha nathumna kachiho atam chitharan, naongarāli mathālāk eina seihā sāsangmilu, hili rālaga, ai, inaoli marākra thura, city li chihovāhaolu, ot vāsāhaolu, kajipa chi maningla, kharing leilaga, na vālaga, kasā khavāli ngayurlaga, kasā khavāli poksinglaga, ot vāsālaga, nawui mirin mangā khuilu kajipa hi mathālāk eina tipsangmilaga kāngasakngaiya. Kakhaneli shimkhurwui demand kaji hi tarākha maleingasakngaimana hi emphasize sāluihaoga i, hina ithumwui apongli, ithumwui pheikārli nguikapai apong tarākha lei. Chiwui vang eina, demand sākhangayi chi sāsa ava avābing. Masākhangayi chiva masāsa. Nanaongarā chotlāk eina city li pheisā tangkhuilaga, tangkakhuinao, pheikakhuinao chi, mashā kashang kachon einala marola, shimshong ava avāwui shim sākāmi, ava avāwui kharing kharakli khangachon tarākha lei kho. Da naongarāna hithāda sākhami chiwui vang kasā khavāli ningshilu, kha nana demand sāda khalei, comparison kasā, ai, ashi naongarāva shim ayarli pamzatlaga, pheisā hiya chihokāda lei, pheisā hiya chihorāda lei kachiwui expectation pa hi maleingasakngaimana. Ichichāwui kashap athishurda, ichichāwui talent khalei athishurda, kaikhana chungdala earn kasāla leisāra, kaikhana teoda earn kasāla leisāra. Achi Ina nao sāra, akhama ina rila honthei. Chiwui kachihān eina leilaga, sākashap chi ina chihohaira, masākashapa chili pressure kaji hi mamingasakngaimana. Chi leikashiya ava avā ngarābingli hāngngaiya, city hi safe sālāk kahai, hāngkahai thāda safe sālāk kahai city akhana, mirin tarākha semkakhui ithumna katheila theipapamma, manglā ringli ngaziplāk eina shimkhur leida khalei, or naongarā leida khalei, leipapamda lei. Hiliva, city hiliva, yaron ngalāna chungmeiya, family na teomeiya. Ot kasā apam ngasā haokida yaron ngalā tarākha lei. Kha church lila chithāpapamma, yaron ngalāna chungmeiya. Varivarali ngaziplāk eina, thangkachida, kashok kazang katongali, kasā khavāli poksinglaga okathui yaron ngalā, naongarā tarākha leida lei kho. Chiwui vang ninglumlu, nawui naongarā ringphālāk eina city hili panda lei, okthuida lei, makhananglākalu, seihā sāmilu, kha atam atamli, inaona kathāda zatda lei, na church vāda leila, na society li ot sāngarumda leila, tangtangwui fellowship li na Sunday church makāralala, tangtangli home missionary haimilaga church na cell group semkāmihaida khalei chili na vāda leila kaji hi nathinglaga, kashok kazang chi yangsangmilaga ithum khokkha sāda sākāsa kaji hi pongai, ningshire. Okay. Ningshi kachangkhat haira, amei Ngamchui, kathāna sāda kala khararnao akha sāda, khamathā tui, thangkhamei tui eina closing remark mimikahai chiwui vang ningshire. Aja Tangkhul Welfare Society Mumbai wui President, Kuira Ngamchui Rayama kala Tangkhul Shimkhur Pune wui President, Mister Omega Phazang, ishi kathum chānphai sālaga, kala nanili chānphai sāngarumlaga, kachungkha theishingkhuire, eye opener khangasā ngasakda leiya, kala ithumna matheisā kachungkhala theivāngasakda leiya, ningshi kachangkhat haira naniwui valuable presence, ithum yangda khaleibing saikorawui vang benefit kachungkha samphangda leida shitsanga, ningshi kachangkhat hai. Naniwui city hili ara Tangkhulnaola mathāmeida theokida chungmeida raolapaida shitsanga. Naniwui leadership wui alungli ot mangā kachungkha khuiranu, kashok kazangla ara mathāmeida theokida athumwui kasak kapai kachungkhala komsangmeida shitsanga. Pune marākashilākranga, Mumbai va yaorāra, Pune marākashilākranga. Ishāvak tui khani pamla ani maungranglaga yaorākhavai sāra Pune li akashida. Ara yaruinala, yes, naniwuili, nani nathumli contact sārālaga rālapai kho chieina nathumnala shap eina ngachonmilu kala ithum Tangkhulnaobing, leishimnaolāk eina, anywhere kazat zat kakar chida ithum Tangkhulnao kho chida nathumwui khalei mangā eina ninglumlāk eina pamranu kaji khanao sāda ningshire kho kaji kahāng eina ngasoda chānpao hi chiphunda lei, naniwui leadership mangā vāmeiranu, athei matheimeiranu kajiwui sāluishitda leiya. Kala aja episode yangmikahaiya yarui saikoralila ningshi kachungkha phongshokda leiya. Aja ithumna Mumbai eina Pune li leida khalei Tangkhulnaobing maramli kachungkha ithum nganākakhui samphanghaira. Kashok kazang aja chānphai kasā khare sāhaokida general sālāk eina discuss sākahaina kachungkha miss sākahaila leisāra. Kha ithumna mathang mathangda chānphai sālākhavai sāsa. Kala machālāk eina city khaniwui maram mathāmeida theingaikha ara kathānabing hili nathumla contact sāmilu, athang kachungkha hānghaira. Chili ithumna theishingkhuihaida shitsanga, ithumwui naongarābing lairik katam ot kasā khavā chitharan avā avābingna mathālāk eina care khuimisa. Church leida lei, union hi leida lei kaji chili rimeikaptala vālagala ithum kashok kazangla theimeikhavai la sāsa. Ithum kasak kapai, kasak atam mangli khangakao maningla ithum kharing kaphālila ithum akha akha chilila connection hi mathālāk eina leingaroksa chi mention sākahaina. Machālāk eina ithumwui katamnaobing, ot sāda khaleibing, ayarli tamzatda khalei, ayarli ot sāzatda khaleibingli hithāda appeal sāngaiya. Nathumna sāvāda khalei, zatda khalei saikora, ara na once ayar shoklihaoda na hi, na maningluimana, Tangkhulnao sāda theikahaina na hili yang chieina nawui otsak, nawui kasā khavā saikora hili checkshinmilu kaji saklāk eina appeal sāngaiya. Nawui mangā eina, oh, Tangkhulnao hithāla mo da khamathā chi tamkhuingasakngaiya. Kala ot sāda khalei chi principle leilāk eina, integrity leilāk eina, khamathā khamashung ot sāngasakngai da hila hāngsangngai kho. Mi katonga zakshi ot sāi kajila maningmana yang, kha kaikha kasā leisākhava ithum machithākhavai sāsa, na iwui vang eina khangui ot kasā chitharan, athang amei Ngamchuina hāngkahai tharan, hāngkahai thāda sweat sālaga ithum shairan rishok kachot changda ot kasā kachungkha chili, na ina khangui ot kasā eina athumlila maishingasak thihaowa. Ithum katongali same picture chi paint sāmihaowa yang, chiwui vang eina ithum khamathā otsak chi mathālāk eina sāsa. Yes, ningshi kachangkhat e, ot sāda khaleibing nathumli. Church, society, family, nathumwui mangā eina ithum economy mathāsangngasakle, nathumna yangsangmida khalei chivang chungkha ningshiye, mangā vāmeiranu nathumwui ot kasā. Khamataiakhanava ot sāzatda khaleibing, savings hi mathālāk eina leikhavai sāsa. Ithumwui youth atam hili ot sāzat leilaga save masākhuiakhava naoda ithum ringshimeipaishina. Save mathālāk eina sākhuilāksa. Katamnao zatda khaleibingla, aruihon avā avābingna resources hi ya mi chigatda khalei hi ithum athei matheingasaksa. Katamnao akha avā avāwui ringphāmeithui jiakha khikhala jiakha katamnaona ina khamathā result samkaphang, mathālāk eina ithum tamkakhui kaji avā avābing vang ringphāmeithui jiakha ngasāya. Chiwui vang eina aruihon lairik tamlei khamathālāk eina tamkhuisa kaji hi naosāda hāngkahaina, ningshi kachangkhat e yarui saikorali. Next episode li samphangserluishitsa, mangphāmeisersa.